yaşadığın her güne lanet edeceksin Ertuğrul. Ölsem de babam bunun intikamını alacak. Hakime götür. Hatun ile vedalaşsın. Derin nefes alasın Canlar Bey. Unutmayasın. Dua et Uç Bey'im yaşasın Ertuğrul. Dua et. Candar Bey senin mekanında hakka yürümesin. Dürüstlük ağır bir yüktür. Kaldıramayan altında ezilir Emir Saadettin. Bu koca cihanda bir sen dürüstsün öyle mi Ertuğrul? Ha? Bir sen savaşırsın adalet için öyle mi? Bak bana Ertuğrul. Siyaset Sırat Köprüsü gibi kıldan ince, kılıçtan keskin bir yoldur. Senin yüzünden bütün dengeler alt üst oldu. Uç Bey'im içeride can çekişir, veliahtının kellesi kılıcının ucunda, sen hala daha dürüstlükten bahsedersin bana. Dur artık Ertuğrul, dur. Allah aşkına dur, yahu. Ömrüm boyunca hep senin gibi bir kadın aradım. Nihayet hayatımın en zor, en karanlık döneminde yolumu gösteren bir yıldız gibi çıktın karşıma. Adını sen koydun. Her şeyimi kaybettiğimde beni hayata bağladın. Bana hayat verdin. Bense seni koruyamadım. Şimdi seni benden alacaklar. Sana verdiğim sözleri tutamadım Çolpan. Babanın katillerinden hesap sorulur. Evladımızın adını koyamadım. Hele onu büyütürken yanında olamayacağımı düşündükçe Sensiz nasıl yaşarım? deme öyle. Sakın. Sakın bana ölmeden teslim olduğunu göstermeyesin. Asıl bu yıkar beni. Anladın mı? Sakın. Senin ve benim intikamımızı almak evladımıza nasip olacak. Çolpan yıldızının ışığı ona yol gösterecek. Damarlarında kan değil babasının öfkesi dolaşacak. Aslan. Beni orala götür. Daha nefesin düzelmemiştir Canlar Bey. Hareket etmeyiz. Artık Bey, ben buraya oğlumun kendisini götürmek için gelmedim. Beni bana ölmek yarar.
Sen değil miydin baba? Bir yetimin hakkını tecavüz eden ben olsam beni bile çekinmeden yargılayasınız diye. Baba, bana böyle davranmayasın. Senin adaletin batsın Aliyer. Sen de Ertuğrul'da belanızı bulasınız. Masum evladım. Kendi öz kardeşini benden kopardınız. İki cihanda elim yakanızı alacaktır. Öyle. Sen benim evladım değilsin. Yıkıl karşımdan. Sakın bir daha bizim yüzümüze bakmayasın. Karşımıza çıkıp bizden aman dilemeyesin. Sakın. Ama sakın. İçindeki fitneyle obamıza sokulmayasın hala. Hocam, Sakın. Sakın. Geçmiş olsun Canber Bey. Allah şifa versin. Geçmiş olsun. Sizin dualarınız eksik olsun. Hangi yüzle oralara gelirsiniz? Böyle gazabımdan korkasınız. Bana yaşattığınız evlat acısını siz de yaşayacaksınız. Evlat acısından bu kadar korkuyordun da. Evladın onca zulüm yaparken neden konuşmadın hiç Canber Bey? Ha? Şimdi karşıma geçmiş eşkıya gibi tehditler savurursun. baba. Yapmayasın. Dediklerimin kuru bir tehdit olmadığını anlayacaksınız. Soyunuzu kurutacağım. Canber Bey, öfkenin içini yakar bilirim. Lakin biz yanlış bir şey yapmadık. Peygamber Efendimiz suçlu eğer kızım Fatma dahi olsa adaletle cezasını verir buyuruyor. Şimdi sen de Allah'ın adaletini boyun eğ. Burada bizimle tartışacağına git de evladınla vedalaş. Çekilin yolumdan. Oğlumu göreceğim. Müsaade edin kardeşler. Beyinizle birlikte belanızı siz de bulacaksınız.
bilseydim. Bunların hiçbiri olmayacaktı. Sen burada olmayacaktın. Ne olur beni affet. Aslan. Bunları demek için çok geç. Çok geç. Ya, ya, Cemal Hatun dedim. Takibin Hatun dedim. Dar zamanında Ertuğrul Bey'imize yoldaş oldu dedim. Dedim kardeş, dedim de şu olanlara bakasın. O da o ihtiyarın gölgesinde yalan oldu gitti. Kardeş, neticede babası kardeş. Kardeş değil, bağrıma taş basarım, daha evladır. Kardeş. Çolpanım da, evladım da size emanettir. Sen ne arıyorsun burada? Yıkıl git. Yollarda kim tutuyorsa ona git. Abi. Ne abisi? He? Ne abisi? Sen ne yüzle karşıma çıkıyorsun benim? Yıkıl. Oluyor. Çık dışarı. Dışarı çık Aliyar. Tekfur'u öldürmediğini bilirim. Aslan da bilir. Ölmedik hayatına gelince. O şeyden pantolonu budur. Etini lime lime etmeli. Ölmesine müsaade etmeyeceğim. Etleri çürüyüp kokunca gösteri öldüreceğim onu. Aliyar'a gelince. Aliyar. Artık evladım değildir. Aliyar. Soygun. Babanın tek umudu. Evladındadır. Bilesin. Saadettin köpek sözü demek. Bana verdiğin sözü tutmadın. Böyle anlaşmamıştık Emir Saadettin. Ertuğrul Sultan'a mektup yazmış. Aklıma çelmiş. Kadılar gelmeyince her şey istediğimiz gibi olacaktı. Bir çoban. Devletül kudretle vezirine çiğneyip geçti. Kimin kimi çiğneyeceğini vakti gelince göreceğiz. Keşke abimin kefaretini ben ödeyebilseydim beyim. Bir nebze olsun tereddüt etmez. Bayram namazına gider gibi. Cellatın kılıcının altına boynumu koyardım. Adaletin kılıcı öyle keskindir ki Aliyar Bey. Yeri gelir, tutanın da elini keser. Lakin akacak kan bize hakkın yolunu gösterir. Ertuğrul Bey, Vural Bey
kalsın. Turgut, buyur beyim. Mahkum hanlığına götür. Emrin olur beyim. Tekfur'un kanını temizlemek komutan Vasilyus'a. Alplerinizin kanını temizlemek de size düşer. Gereğini siz yapasınız. Arkada kalmaz. Ertuğrul için soyu kurumadan bize durak yoktur gayrı. Nefes aldığım sürece onun cümle soyunun nefesini kesmek için yaşayacağım. Bilesin. Onu da, ailesine de, babasını da perişan edeceğim. Diyeceğim. Hakkını helal et baba. Vakit geldi. Mahkum bize gelecek. Hayır. Bırakın. Hiçbir yere götüremezsiniz. Kadı Hazretlerinin emridir. Çobanım. Size dik durmak yaraşır. Bana verdiği sözlerle ben düğünüme gider gibiyim. Bu sevinç benden al. Oğlum, bırakmam seni. Hayır baba. Gelmeyeceksin. Ölümümü izlemeyeceksin. Hayır, hayır bırakmam seni. Babamı yalnız bırakma. Yanında kalırsın. İntikamını içimde büyüteceğim. Kanın yerde kalmayacak. Turgut Alp. Şimdi beni itliğini yaptığın beyine götürebilirsin. Düşerim. Abi. Hakkınızı helal edin. Abi, Ertuğrul'un fitnelerine inanacak kadar saf olduğunu düşünürdüm. Lakin yanılmışım. Şimdi senin niyetini bilirim. Babamın beyliğinde gözün vardır. Beni ezip geçmek için Ertuğrul'u kullandın. Ertuğrul da seni kullandı. Alan razı, satan razı. Ha? Lakin hesabınız işlemeyecek. Bu toprakları kan gölüne çevireceğim. Bu kanda hepiniz boğulacaksınız. buraya sana veda etmeye geldim abi. Lakin sen idama giderken bile kandan savaştan bahsedersin. Benim savaşım henüz bitmedi Aliyar. Evladım benim intikamımı alacak. Ecelin benim elimden olmasa da evladımın elinden olacak. O Sabit senin gibi olmayacak abi. Buna ben izin vermeyeceğim. Evladımdan uzak durasın Aliyar. Baba, Aliyar evladım.
Alırsak gidebiliriz. Hayır. Babam benim kollarımda öldü. Ona bunu yapanın da öldüğünü görmek isterim. İnfazı Ertuğrul Bey yapacaktır. Son bir diyeceğim var mı Ural Bey? Vardır. Kadı Hazretleri. Bilesiniz ki ben masum. Ertuğrul Bey, sen de bilesin ki benim kanım toprağa düşüp kuruyuncaya kadar senin de soyun kuruyacak. Bu yaptıklarının bedelini, attığın iftiraların bedelini elbet ödeyeceksin.
alacaksınız. Yoksa bütün bu toprakları kan gölüne çeviririm. Anladınız mı beni? Kan gölüne! Sen bu barbarlarla mı, bu çobanlarla mı sulh sağlayacaksın Emir Saadettin? Asker! Yeter! Sandar Bey yeter! Kendine gelesin. Kızım. Sen kaldın kızım. Kızım sen. Anne bırak. Artur Bey. Benim Caner Bey'i kaybettik. Akacak kan damarda durmayacak. Ha? İkiniz de belanızı bulacaksınız. İkiniz de. Ertuğrul, ikinizi de geberteceğim. İkinizi de geberteceğim. Bunun bedeli ağır olur dedim değil mi? İşte ödemeye başladık bile. Katil! Katil! Babamı öldürdün. Senden nefret ediyorum. Yemin ederim sen de öleceksin. Yemin ederim intikamını alacağım. Senden nefret ediyorum. Öleceksin Nefret Ertuğrul. ediyorum. Yemin ediyorum öleceksin. Katil! Sus aslan! Sus! Hatun'un oğlumu istiyorsa bu idamı durdur Emir Saadettin. Abim otağına dönecek. Bir can daha vermeyeceğiz. Eğer abim ölürse beni de ölmüş bil. Çekilin. Baba. Yeter! Durun artık. Kadı Hazretleri. İnfazın cenazeden sonraya ertelenmesini talep ederim. Uç Bey'im ölmüştür. Yas vardır. İdam uygun değildir. İnfazın ertelenmesine karar verdim. Vural Bey'in idamı cenazeden sonra olacaktır. Ertuğrul Bey, mahkum idama dek handa tutulacaktır. Güvenliğinden sen sorumlusun. Fakat mahkemene götür.
söyle. Uç Bey'in naaşını içeri taşıyın. Hayır. Hayır. Hiç kimse babama dokunamaz. Hiç kimse. O hırsız yana girmeyecek. Hayır. Ertuğrul Bey. Candar Bey'in naaşı obasına gidecek. Hazırlıkları yapasın. Gidebilirsin. Vedalaşıp geleceğim. Götürün bu katili. Doğan'ın altında kalacaksın Ertuğrul. Yiyeceksin Ertuğrul. Duydun mu beni Ertuğrul? Ertuğrul. Doğan'ın altında ezileceksin. Bu hiç iyi olmadı artık bey. Allah günahlarını affetsin beyim. Gayrı çağlarlar bize daha da kirlenecektir. Yiyeceksin Ertuğrul. Beysiz kaldılar tabii. Bundan sonrası yeni gelen beye bağlıdır. Duydun mu beni? Evvela Ural'ın idamını gerçekleştireceğiz ana. Lakin Ural'ı zapt etmek zorundayız. Köpek de, Ural da Candar Bey'in ölümünü kullanacaktır. Ana siz burada bekleyin. Mesele büyümesin. Babamın kanını yerde koymadın. Sana minnettarım Ertuğrul Bey. Henüz hiçbir şey bitmedi Helena. Katilleri buldunuz. Hepsi cezasını çekecek. Kimseye güvenmeyesin. Gözün kulağın Vasilyos'un üzerinde olsun. Laskaris'in ne olduğunu bilmek isterim. Ben hazırım komutan Vasilyos. Gidebiliriz. Tekfur'un katilini aldın. Gayrı sulhü sağlamak senin vazifendir. Sulh mü? Sulhü de huzuru da bozanlar sizlersiniz. Önünüze atılan kemikleri yerken bile birbirinizin boğazını parçalamaktan geri durmuyorsunuz. Sizinle mi huzur bulacak bu topraklar? Siz mi sulh getireceksiniz? Güldürme beni Ertuğrul Bey. Gözüm üzerinde olacak komutan Vasilyos. Benim de Ertuğrul Bey. Benim de.
ya da ben seni. Yarın kelleni zaten ben alacağım Vural. Şimdi korumam altında olan bir mahkumsun. Eğer yaşıyorsan bunu Candar Bey'e borçlusun. Babamın adını o pis ağzına almayacaksın. Ellerimi çöz. Kim kimin kellesini alıyormuş görelim. Candar Bey defnedildikten sonra oban başsız kalmayacak. Aliyar Bey bey olup Çavdarlara kaybettikleri şerefi, hak ettikleri itibarı yeniden kazandıracak. Buna obama girmenize izin vermeyeceğim. Ne Aliyar'ın ne de senin buna gücünüz yetmeyecek. Güç ettiren Allah'tır Vural. O ne derse öyle olacak. Şimdi yaptıkların için Allah'tan af dile. Allah senin belanı verecek. Soyun tükürecek. Adın silinecek. Çavdarlar beni unutmayacak. Seni de unutmayacaklar. İntikamını alacaklar. Ya! Çavdar Obası'nı senelerden beri şerefiyle idare eden, hak edene hak ettiğini vermekten çekinmeyen Uç Bey'im Candar Bey hakka yürümüştür. Hepiniz gibi ben de müteessirim. Aliyar Bey, Çavdarların yiğit, şerefli beyleri. Bu dünya ebedi olsaydı ve biz sonsuza değil burada kalsaydık bu yük çok ağır olurdu. Lakin babam Candar Bey bu dünya misafirhanesinden ebedi saadet yurdu olan ahirete göç etmiştir. Sevenleri elbet onunla ahirette buluşacaktır. Ölüm haktır. Babam ömrünü obası için tüketmiş. İnşallah biz de onun açtığı bu kutlu yolu ona layık şekilde devam ettiririz. Haklarınızı helal edin. Yarın namazdan sonra cenazeyi defnedeceğiz. Yeni beyimiz seçilene değin